Una vez que la vela del globo se ha unido a la barquilla y todo el equipo está preparado, es necesario hinchar el globo en dos fases, primero con aire frío para darle volumen y después con aire caliente para levantarlo. En ambas fases necesitaremos el ventilador. En la fase de hinchado con aire frío, la vela del globo debe llenarse de aire. Los globos tienen muchos metros cúbicos de capacidad, por lo que dependiendo del tamaño, esta parte nos puede llevar de 10 a 20 minutos en los que el ventilador va llenando el globo. En esta fase también se realiza la inspección de la vela siguiendo el checklist del fabricante. En el hinchado con aire caliente encendemos los quemadores y el ventilador cumple una doble función: empujar el aire caliente hacia dentro del globo y mantener refrescada la parte más cercana a las llamas. Esta segunda fase nos lleva en condiciones normales un par de minutos.